Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lu. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. R. Di sanggar kita kawan. Jadi, Tapi ntar di perlombaan kita jadi lawak. Dia mau lomba sama kita. Nah, iya, lu ngikut kagak? Inilah dia pertandingan yang kita tunggu-tunggu. Selanjutnya, Bahrain. Oke, sudah ready semua? Belum, Bang, belum. Si jantuk datang. Hai deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua kata kagak ada orang. Aduh, lo tahu ya, kalau yang jawab itu hukumnya wajib. Gua jantuk pengen ngasih tahu lu yang muda-muda. Gua mau bikin cerita atau lakon. Namanya aja Topeng. Gue bikin judul namanya Sawo Duren. Sekarang Sawo Duren lu tonton ya. Dari A sampai Z. Selamat menyaksikan. Si Barja. Centengnya punya kerjaan. Ini hari Barja kudu nyabak ke rumah junjungan. Junjungan Baher. Sebelum juragan Baher nunggu lama-lama, baiknya Barja goyangin tangan injak bumi sebagai enaknya. Hai! Berangkat ke rumah junjungan Baher. Berangkat sekarang juga. Kenalin, nama Gosir. Kalau jalan nggak pernah nyisir, tapi cewek-cewek pada naksir. Ini hari nggak pakai lama, Gosir gerakin badan sejadi-jadinya. Cukup, ini hari berangkat. nih rumahnya nih. Udah rumah doyong kayak gini mendemenin anak gua. Weh! Weh! Gua lo! Siapa lu? Gua! Er! Ngapain lu datang ke rumah gua pakai ngedor-gedor pintu? Ada urusan gua datang ke rumah lu, we. Oh, jadi lu datang ke rumah gua ada urusan? Kalau kagak ada urusan gua ngapain gua dudukin gejogan lu yang kayak begini? Sombong amat lu jadi orang. Hah, dari dulu emang gua udah sombong lu pakai tanya. Anak lu mana? Mau ngapain lu pakai nanya anak gua? Gua mau tabokin kalau lu kagak bisa ngajarin dia. Her. Asal lu tahu, anak gua dari kecil gua didik, nggak pernah gua tabok. Ngapa lu mau nabokin anak gua? We, kalau lu didik anak lu, lu bilangin anak lu jangan demenin anak gua. Apa pangkat lu demenin anak gua? Lu orang kagak punya, lu makan aja lu bingung. Her, biar katanya gua susah, gua kagak punya duit, gua kagak punya banda. Jangan mentang-mentang lu kaya, kelakuan lu kayak begini. Datang ke rumah gua ngedor-ngedor, segala anak gua lu kemaki-maki. Maksud lu apa? Maksud gua bilangin lu, emang lu nyuruh anak lu nemenin anak gua biar lu keturunan kaya. Biar entar lu nggak hidup susah. Kalau ngomong jangan sembarangan lu. Gua bukan ngomong sembarangan, emang faktanya begitu. Anak lu nemenin anak gua mulu. Her, asal lu tahu gua miskin, gua kagak pakai banyak ngomong. Lu juga kaya lantaran lu ngepet. Sembarangan banget lu kata gua ngepet. Lu tahu dari mana buktinya gua ngepet? Lah kemarin gua liat lu lagi nyender-nyender di tembok, lagi begini-begini ngapain lu? Asal lu tahu gua ke puskesmas lagi tutup. Kurap gua udah kumat, jadi gua kegaruk di situ asal lu mau tahu. Ngaku kaya, ngaku orang kaya, banda banyak, penyakit kurap. Ah, her lu. Lah emang orang susah sama orang kaya kalau ada masalah penyakit tetap penyakit, wi. Sekarang begini. Ngapa? Masalah penyakit gua mau agak urusin penyakit lu apa kek, bengek kek, segala kurap apa tuh urusan lu. Ya. Sekarang gua bilangin, ngapa emang anak gua segala lu lagi maki-maki? Bilangin anak lu jangan nyamper-nyamperin anak gua mulu. Anak gua masih sekolah, anak gua bakalan jadi orang pinter dulu. Lu tahu? Anak lu gua tanya, anak lu laki perempuan? Lah perempuan. Anak gua? Ya anak lu laki. Lah pas apaan? Ya kata lu pas orang lu pengen banget banda gua. Oh, jadi lu kata lantaran anak gua demen sama anak lu, lu kata lantaran gua pengen banda lu. Lah emang kalau lu bukannya begitu maksud lu, lu mau ngapain anak gua lu jodoh-jodohin? Lu demenin aja. Sekarang begini, Her. Gua pesen juga sama anak lu, jangan sekali-sekali demenin anak gua. Gua datang kemarin bilangin lu jangan sampai anak lu demen sama anak gua. Anak lu yang gatel. Anak lu yang kurang ajar. Kenapa anak gua lu kalau kurang ajar? Pokoknya lu dengerin. Kapan gua lihat anak lu lagi berdekatan sama anak gua, gua gamparin pokoknya. Lu Ntar bilangin. gua bikin palanya disetu, badan lu diserpong. Lu mau? Lu bilangin anak lu ya. Anak lu, lu bilangin. Nih ibaratnya nih gayung maranin tempayan. Apa? Lu paham? Maksud lu? Gayung maranin tempayan. Perempuan anak lu mungkin anak lu kagak bener kali. Sembarangan banget anak gua lu kata kagak bener. Gua didik dia udah capek. Hah? Sekolahan mana yang anak gua belum sekolahin? Lu gua kagak tahu. Makanya gua kasih tahu lu. Kalau didik anak biar bener. SD, SMP, SMA, kuliah begitu. Itu mah orang bego juga tahu. Lu tahu lu pakai nanya. Ya, pakai nanya. Sekarang begini dah. Kenapa? Gua bilangin anak gua, lu bilangin anak lu. Anak gua tiap hari udah gua bilangin anak lu yang susah. Bilanginnya. Segala. Pokoknya gua nggak mau tahu. Besok kapan atau kapan, lusa kek, gua lihat anak lu masih deketin anak gua, lu tahu sendiri. Gua kagak pakai ngomong lagi. Permisi. Waduh, lagunya pakai ngancem gua. Segala anak gua udah kata gitu. Ya elah, Her, gua tahu banget lu mah kayaknya bagaimana. Gua juga gua bilangin pokoknya, kalau anak lu sampai marahin anak gua, gua injek-injek. Kurang ajar lu. Udah wangi. Jamnya pas banget nih. Dikit lagi si Dira mau pulang latihan nari. Gua tungguin situ ah. Gue pulang duluan ya, In. Ih, jangan, lu temenin gue di sini. Gue takut ganggu, udah ya gue pulang duluan. Dira, Abang. Udah pulang, Neng. Udah, Bang. Bang udah lama di situ, Bang. Lumayan. Dari nyamuk 1 sampai nyamuk 1000. Abang masih di mari. Neng. Apaan, Bang? Cakep amat sih, Neng. Bisa aja dah, Bang. Neng tahu nggak perbedaan Neng sama lampu? Nggak tahu, Bang. Kalau lampu menerangi kamar abang, kalau Neng menerangi hati abang. Bisa aja dah, Abang. Neng. Wangi amat sih, Neng, kayak kembang 7 rupa. Tahu sih, Neng. Neng. Iya, Bang. Diem baik, cipirit, Neng. Takut, Bang. Takut ngapa? Demi babe nanti. Lah, elah galak babe ditakutin itu mudur rasanya abang. Demi cinta kita, Neng. Kan kalau abang kenapa-napa gimana? Ya itu mau urusan abang, tenang aja itu mah. Ini mah yang penting cinta kita tetap jalan, Neng. Tetep. Paham, Neng? Paham, Bang. Ya iya, harus. Oh, begini rupa-rupanya. Mundur lu. Jadi lu bocahnya yang dikuatirin sama junjungan gua. Gede juga nyali tong. Macarin anak junjungan gua. Anak siapa lu? Anak Ciawi, Bang. Jawab ya benar. Anak Ciawi. Awi mana? Sarkawi. Lu bilangin sama baba lu. Dia mau Sarkawi, dia mau Awi, bilangin sama baba lu. Jangan kurang ajar. Sekarang lu balik. Bang, tapi kita cinta banget, Bang, sama dia, Bang. Lu mau cinta kek, mau apa kek, kagak ada urusan sama gua. Balik. Kayak pernah muda aja lu, Bang. Lu ngomong apa? Gua gampar lagi lu. Iya. Dira. Baba lu kuatir kayak apaan tahu? Enak-enakan lu di sini. Pulang. Udah lama nih nggak pernah deket pas saudara gua, Bang Awi. Kayak gimana dia keadaan sekarang ya? Kalau begitu, perasaan gua pengen ke rumah juga sekarang juga nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Gus, Ya. lu dari mana lu? Justru ini saya kangen juga sama abang. Oh, pengen ke rumah gua? Iya, sekali-kali ada apa nih pengen kita ketemu begitu. Ya, Namanya iya. saudara. Yang namanya saudara mah kudu begitu. Iya. Kudu akur. Bukan yang apa. Waktu kita punya orang tua makan dulu. Ya. Kan kita jalan kemana-mana sama orang tua. Makanya orang tua kita udah nggak ada. Nah. Kita jaga silaturahmi, Bang. Itu yang penting, Gus. Makanya saya kepikiran mulu dari kemarin. Pengen mampir nih ke rumah abang. Kangen kali lu sama gua ya? Ya, bukan begitu, Bang. Namanya saudara. Jangan sampai kita putus obor. Ya bener. Yang namanya saudara emang kudu begitu. Iya. Pokoknya kudu Assalamualaikum. Bah. Waalaikumsalam. Bah. Waduh. Udah gede nih dia, Bang. Iya. Lalu ngapa? Kita ditampar, Bang. Ditampar? Ditampar Siapa yang nampar lu? sama centengnya Bang Baher. Hah? Si centengnya Baher berani nampar lu? Iya, Lu kenapa ditampar? ditampar kita. Kurang ajar. Siapa, Bang? Si Baher Bang Baher itu siapa? kemarin datang ke rumah gua. Iya. Marah-marah. Ah. Katanya anak gua nemenin anaknya. Kurang ajar, anak gua berani ditampar. Eh, sekarang begini. Gus, Iya. lu temenin gua. Kita berangkat ke rumahnya. Kita pengen tahu lantaran apa anak gua ditabok. Enggak, begini, Bang. Iya. Saya mau tanya. Emang lantaran kenapa dia mau gampar, dia mau pacaran sama anaknya, kenapa emang? Makanya anak gua pacaran katanya sama anaknya dia. Lu pacaran sama anaknya Baher? Pacaran, Mbak. Terus lu kenapa digampar? Lah, kita lagi pacaran berdua. Nah, tiba-tiba centengnya Bang Baher datang, kita ditamparin. Wah, kurang ajar, Bang. Agak pakai lama dah. Udah lah kalau gitu Kita berangkat ke sana dah. Kita Ayo. berangkat, Bang. Kita gua Ayo dah. terima. Nih, rumahnya nih. Oh, ini rumah si Baher. Mentang-mentang orang kaya berani nampar anak gua. Dia orang kaya. Her! Keluar lu! Dulu, Tong. Ngapa lu? Oh, jadi lu pora-pora kagak tahu ngapa gua datang kemari? Lah, apa emang? Eh, ngapa anak gua digampar sama centeng lu? Lu yang nyuruh? Siapa yang gampar? Centeng lu? Lu digampar? Digampar, Pak. Kenapa emang awalnya? Lah, kita lagi jalan sama si Dira. Terus? Disamperin sama centeng apa? Sebenarnya gua nyuruhnya bukan nabok, mbacok. Kunci deh. Kurang ajar sama ponakan gua lu. Kalau udah gua bilangin sama bapaknya. Eh, lu siapa ngotot-ngotot sama gua? Eh, ini Bang Awi saudara gua, encing gua. Ah. Urusan saudara dia urusan gua. Lu mau tahu? Oh, begitu. Oh, jadi lu mau datang kemari ceritanya lu mau ngonin gua? Eh, ini anaknya ponakan gua. Ya, Macem-macem disenggol urusan sama gua. begitu. Begitu kalau mau tahu. Eh, Ya, dengerin. Oh, lu datang kemari nginjek jog-jogan gua tanpa pakai salam, urusan repot, wi. Jadi ini hari lu kata repot. Iya. Gua yang bikin repot. Oh, lu yang bikin repot. Gua yang bikin repot. Emang lu mau kejar repot? Gua mau bikin repot bener. Tungguin sebentar. Dik! Dik! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngapa lu? Nih, Pak. Oh, dia. Dia, Pak. Yang gambar. Gua mau tanya. Ini pacar lu? Iya, Be. Kan Babe udah bilang, nyari yang sederajat. Lu orang terpandang, orang pendidikan, orang punya duit. Jangan yang kayak begini, babanya aja lu liatin kumisnya aja dingget. Heh, Baher, kalau ngomong lu jangan bakalan nyakitin hati. Segala anak gua lu kata gak punya pendidikan, kumis gua lu kata dingdek. Maksud lu apaan? Lah, emang di sekolah di mana gua liatin kesono kemari mulu. Lu jangan kebanyakan ngomong lu ya. Lah, Lu, ayo, ayo, ayo. Wes. Bang. Diam. Tenang aja, Cing. Urusan saya. Urusan junjungan gua, urusan gua berarti. Eh, urusan keluarganya Bang Awi urusan gua. Oh, jadi lu mau berkeras sama gua? Eh, dia masih saudara gua. Lu macem-macem berurusan sama gua. Ini dong, ini dong. Ini, Gimana kan? urusan lu ini kerjaan-kerjaan lu. Hah? Gua kagak mau tahu yang kayak gini mau ngiseng-ngiseng sama keluarga gua. Hah? Nggak boleh. Tanggung jawab lu, Dit. Eh, lu boleh coba. Kalau mau macem-macem sama keluarganya Bang Awi. Eh, lu jangan pelatat-pelotot sama junjungan gua. Kalau lu mau pelatat-pelotot sama gua, Lu bener-bener mau ngantangin gua. ini hari lu kurang ajar di rumah junjungan gua. Eh, anak junjungan lu yang kurang ajar sama anak keluarga gua. Ponakan lu yang kurang ajar. Jadi maunya bagaimana, Bang? Ini hari mau bagaimana gua jadi? Lu main kasar jadi, main lembut jadi sama gua. Oh, lu jadi terbersih keras. Eh, lu kenalin nih yang namanya Barja bin Gatot. Pantang kalau ngomong nggak pakai melotot. Maksudnya? Lu kalau ngomong jangan pakai pelatat pelotot, bergerak dikit ucus, lu gua botot-botot. Eh, kalau begitu kalau lu mau datangin gua nggak pakai lama. Perintah tubuhnya itu dipakai buat penerang. Ini hari kita berantem, kita bukti siapa bakal menang. Eh, Kurang ajar. Matiin gua, matiin. Udah tua, pakai pedablek kai. Dia yang mulain, Teh. Ngapa datang-datang ke rumah gua ngomel-ngomel? Gua ini RT sejabodetabek. Warga gua paling disiplin, nggak ada yang ribut, damai. Baru kali ini, lu kan dari keturunan warga terhormat lu. Eh. Baba lu jagoan terpandang. Gua bacok lu. Udah diam, diam, udah diam. Lah bukan, Teh. Lah anak gua ditabok. Lah bilangin, Teh, anak gua ditabok. Cuma ditabok marah. Lah iya anak gua ditabok ya jelas gua marah. Anak mah kalau dibacok kita marah. Baru ditabok, anak udah marah. Kalau dibacok mah jangan marah, anak gua bisa mati, Teh. Iya udah bertua. Main jangan main emosi. Istighfar. Oh gitu ya, Teh. Iya, lu pada tahu ya. Ini kan sekarang lagi 17 Agustusan. HUT kemerdekaan RI yang ke 75. 75. Usia negara kita itu udah 75, harusnya udah dewasa. Dan lo harusnya turut merenung apa yang lo sudah sumbangkan kepada bangsa ini. Jangan pada ribut, jangan saling menghina, ya, saling menghujat. Iya, Itu Teh. pandang-pandangan yang salah. Coba renungi. Pahlawan kita yang berjuang. Tidak ikhlas. Kalau ada kejadian-kejadian seperti ini. Wajar kalau Allah menurunkan corona. Karena kita sudah banyak yang tidak lagi menghargai oleh pejuang-pejuang kita. Yang korupsi. Yang saling menjatuhkan. Iya, Teh. Corona diturunkan oleh Allah. Cobaan bagi kita. Tapi jangan takut. Sudah diuji bangsa kita, ya, dengan beberapa kali kejadian, semuanya kita bisa atasi. Belanda minggir. Sekarang begini. Jepang Iya. lari kocar kacir. Kalah lagi dia. Kalah lagi. Sekarang tantangan kita adalah corona. Berbeda dengan lawan-lawan kita dulu, musuh-musuh kita dulu. Sekarang corona itu kita harus banyak pendekatan diri kepada Allah. Karena itu cobaan yang diturunkan oleh Allah. Dan kita minta berdoa kepada Allah agar wabah ini segera berakhir. Cuman anak saya ditabok bagaimana, Teh? Kata ditabok wajar marah kecuali dibacok. Mati. Udah sekarang masalah anak. Heeh. Ini akibat karena kita-kita ini sudah tidak bersyukur lagi akan perjuangan para pahlawan kita. Ini akibatnya. Sebenarnya Nah, lu lihat dulu, gue potong nih omongan lo. Usek deh. Lu sendiri udah nggak lagi mengikuti protokol kesehatan. Maksudnya? Tidak ada yang pakai masker. Dengerin tuh. Harusnya rame-rame begini nih harus pakai masker. Ya. Bantu bagaimana caranya agar corona itu rantai penularannya bisa berakhir. Iya besok. Ya. Iya. Nah sekarang gua mau tanya, ya, lu ribut ini musolahnya musola Al-Falah apa Al-Huda? Buset musola. Masalah. Ya masalahnya apa? Masalahnya begini, Teh. Anak gua kan masih kuliah. Ini Iya. siapa? Ini kuliah. Lah, emang masih kuliah, Neng? Iya bang. Ya, udah banyak lo. Ya. Lumayan. Ini anak lo. Anak gua atu-atunya dia masih kuliah. Demen? Mau sama dia noh. Mana? Anak saya, si Iqbal anaknya dia. Ya Allah pantas banget. Ngapa? Kalau emak lu udah kagak pantas karena lo orang tuanya. Lo pantes sama dia. Gue tanya, siapa nama anak lo? Gila, Hila? Dira. Dira? Iya. Apakah sekiranya kau senang dengan abang? Ya. Terus kagak. Ya. Sama dia no, sama si Iqbal. Sama abang Iqbal. Iya. Seneng gak, Neng? Seneng be. Ah, selesai. Iya, maksud Iqbal seneng. Seneng bang. Beres. Seneng sama seneng. Gak trukin. Iya, maksud gue juga begitu. Mana lo? Buset. Ini lo paksa gak kedemen. Bukan begitu maksud gua mah. Selesain dulu urusan pendidikannya. Ntar kalau dia udah masing-masing selesai kerja, baru urusan rumah tangga. Begitu maksud gua. Udah kuliah kan? Kuliah, Apa? kuliah. Kuliah kan udah. Udah. Udah tinggal lagi semester 1. Udah dewasa. Udah bisa berpikir. Ingat, pacaran itu bisa menambah motivasi anak belajar. Ya kalau yang bener, kalau yang kagak bisa bunting duluan. Gua ini jadi S3 sampai S6 gara-gara pacaran. Lah baru timbang S3 gua setermos es. Nah itu, kan lu ngelilingin kan? Iya, Semangat kan? banget. Gara-gara pacaran? Iya. Jadi bini lo? Ya nggak ngomong apa. Nah, itu bini lo ngapa mulutnya mengok sebelah? Ya emang stroke. Ngapa lagi jadi ngomongin bini gua sih? Iya. Udah sekarang mah anak sama-sama senang. Ya, tinggal selesaikan sekolahnya. Iya. Udah nikahin. Amprokin. Lah, daripada gue yang rebutan deh. Lah repot malah. Nah, iya. Bagaimana bang? Mau sama gua? Lah, ya jangan. Maunya sama siapa? Sama dia, sama anak saya. Oh iya. Bacok ini. Kenapa ya? Ngapa lagi lu lagi kepengen mau kawin sih lu? Anu ada masih ada satu lu masih mau. Lah semua juga pengen, lu juga yang jelek miskin begini pengen. Lah gua udah kagak kuat gua. Hah? Merosot dulu ya? Ngempaninnya gua udah kagak kuat. Kalau gua masih nangker banget dah. Jadi begini, we. Iya. Bilangin anak lu sekolah dulu yang benar. Kalau udah selesai, anak gua juga pasti siap. Oh. Kan dia bilang udah demen, dia juga dibilang udah demen. Iya. Jadi persoalannya anak kudu- pendidikannya dulu urusin. Kudu sekolah dulu nih. Sekolah dulu. Benar. Iya. Itu yang lebih baik. Lah begitu. Kalau udah kebletengan banget, Buset kebletengan. kawin jalan, sekolah jalan. Maksudnya kalau udah pengen banget, udah nggak tahan, ya. Sekolah jalan, pernikahan juga jalan. Itu yang terbaik. Kita menghindari yang satu. Ya udah gua paham Ya kan? kalau begitu. Menghindari yang satu. Berarti pernikahan itu sudah wajib kalau memang anak-anak kita udah membutuhkan, ya. Iya. Paham, saya paham. Ya udah dah kalau begitu mak, kalau begini Bang Maher. Ya. Anak saya nih biar dia sekolah dulu yang bener. Iya. Biar dia pada kerja, baru nanti kita amprokin dah. Nah, begitu. Begitu. maksud Gua, iya. Ya udah kalau gitu. Ini semohonnya saya mohon maaf nih ya. Iya. Yo, RT ngomong mulu lagi dah. Belum rapi nih. Ya kan gua juga. Ngapa? Dia nanya. Ntar saya cariin dah pokoknya. Saya cariin urusan RT, Iya. Mak. Ayo dah kalau gitu kita bawa dari bawa pulang dia mau pulang keder kali. Ayo, we. Sejati. Ayo. Gila. Ampe di sini dulu ya, Tong. Budaya lu adalah jati diri lu sendiri. Jangan ampe punah ya, Tong. Jantung pengen permisi dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.